Un feliz Santo Sábado, amados hermanos. A happy Sabbath, beloved brethren. Alabado sea el nombre de Dios, estoy muy agradecido con nuestro Señor May the name of the Lord be praised. I am very thankful to the Lord por esta nueva oportunidad de estar juntos, de reencontrarnos para estudiar su santa palabra. for this new opportunity to be here together to study the Holy Word. Gracias al pastor Israel por tan solemne e importante mensaje de amonestación. Thank you also to Pastor Israel for the solemn and very solemn message, a good admonition. Lo necesitamos, estamos viviendo tiempos solemnes. And we need the message because we're living in solemn times. Tenemos mucho contenido en esta mañana. This morning we have a lot to cover. Trataremos de avanzar rápido en algunos momentos And in some parts, we're going to try to advance as quickly as we can para poder cubrir todos los puntos vitales. in order to cover all vital points. Lo que no alcancemos a presentar, Now, those points, the part that we're not going to be able to cover, con ayuda del Señor, quedará grabado en otro sermón que posteriormente será presentado. it will be recorded for another sermon, which will be aired afterwards. Así que les invito a que me acompañen en oración para pedir que el Espíritu Santo nos dirija. So I will invite you to join me in prayer to ask the direction of the Lord. Bondadoso y tierno Padre, Our loving and tender Father, gracias Señor por su maravilloso amor. thank you for your wonderful love. Gracias porque aún tenemos gracia para el oportuno socorro. Thank you, Lord, that we have still grace and to find help when we need it. Padre, soy solo un hombre débil, Lord, I am just a weak man, pero usted es poderoso. but you are powerful. Me refugio en usted, Señor. So I take refuge on you. Que su Espíritu Santo toque los corazones. May the Holy Spirit touch the hearts, Que este mensaje pueda glorificar su nombre. and that this message may glorify your name. Se lo ruego en Cristo Jesús. This I pray in Christ Jesus. Amén. Amen. En nuestro mensaje anterior nos habíamos quedado analizando el texto de Sofonía 2:1. Well, in our last sermon, we were analyzing the text in Zephaniah 2 and verse 1. Vamos a ir nuevamente a nuestras Biblias. And we're going to take our Bibles again. Sofonías 2:1. Zephaniah 2 and verse 1. Congregaos y meditad, oh nación sin pudor. Gather yourself together, yea, gather together, O nation not desired. Sigue diciendo el texto bíblico. And the text continues saying, Antes que tenga efecto el decreto before the decree bring forth, y el día se pase como el tamo. before the day pass as the chaff, Antes que venga sobre vosotros el furor de la ira de Jehová. before the fierce anger of the Lord come upon you, Antes que el día de la ira de Jehová venga sobre vosotros. before the day of the Lord's anger come upon you. Analizamos que el lenguaje en este pasaje So we analyzed at that moment that the language used in this text ese lenguaje nos hace recordar el día de expiación. is a language that makes us to think in the Day of Atonement. El único día en que el pueblo era llamado a congregarse The only day when God's people were called to be congregated y debían meditar en sus corazones, cómo estaban sus corazones, and when they should meditate the condition of their hearts en humillación. in humbleness. Por lo tanto, el texto nos está hablando de ese momento solemne de juicio. So the text is speaking to us about that solemn time of judgment. Y la invitación para el pueblo, para todos nosotros, es antes de que tenga efecto el decreto. And the invitation is given to all of us. The invitation is given to the people to do that before the decree is to come. Ahora bien, muchos se preguntarán, ¿cómo tú puedes probar que esto se está refiriendo al decreto dominical?
And many will be wondering, how then are you going to be able to show that this is referring to the Son, the law? Vamos a ver cómo la sierva del Señor, la hermana Ellen White, So let's going to take a look how the servant of the Lord, how Sister Ellen White, citó este pasaje y lo relacionó con el decreto de la ley dominical. quoted this same text, and she made a correlation between these words and the Son, the law decree. Primero lo leeré en español y después nuestra hermana lo leerá en inglés. So first the text will be read in Spanish, and then I will read it in English. Review and Herald, 19 de noviembre de 1908. This is taken from the Review and Herald, November 19, 1908. El mensaje del tercer ángel alumbrará toda la tierra con su gloria, pero solo aquellos que han resistido la tentación en la fuerza del poderoso podrán participar en su proclamación cuando se intensifique hasta ser un fuerte pregón. Están por producirse en el mundo acontecimientos extraordinarios. El fin de todas las cosas está cerca. El tiempo de prueba está a punto de sobrecoger al pueblo de Dios. Entonces se promulgará el decreto que prohibirá comprar o vender a quienes guarden el día del Señor y los amenazarán con castigos y aún con la muerte en el caso que no observen el primer día de la semana como día de reposo. La exhortación del profeta es: congregaos y meditad, oh nación sin pudor, antes de que tenga efecto el decreto. The third angel's message is to lighten the earth with its glory. But only those who have withstood temptation in the strength of the Mighty One will be permitted to act a part in proclaiming it when it shall have swelled into the loud cry. Wonderful events are soon to open before the world. The end of all things is at hand. The time of trouble is about to come upon the people of God. Then it is that the decree will go forth, forbidding those who keep the Sabbath of the Lord to buy or sell, and threatening them with punishment and even death if they do not observe the first day of the week as the Sabbath. The exhortation of the prophet is, gather yourselves together, yea, gather together, O nation not desire, before the decree bring forth. Claramente vemos que la sierva del Señor, la profeta del Señor, citó este texto de Sofonías relacionándolo con la llegada de la ley dominical. So clearly we see that Ellen White, the servant of the Lord, she made a correlation between this text and the Son, the law decree. Por lo tanto, claramente entendemos que el texto nos dice que nuestro tiempo para examinar el corazón, para pedir perdón a Dios, es antes del decreto. So here we find that without any shadow of a doubt that the time to examine our hearts, it is before the decree. Cuando llegue la crisis de la ley dominical es el examen final, por supuesto. Yeah, of course. When the time of the final exam comes, the Son, the law, that will be the exam. Pero recordemos, cuando estudiábamos muchos de nosotros y algunos están estudiando, But please bear in mind, do you remember how many of us were studying? And I believe there may be some among you who are students. cuando llegue el examen final, no tienes ya tiempo para estudiar. When the time for the final exam comes, that means that you don't have no longer time to study. Ahí solamente el examen deja al descubierto quién se preparó para el examen y quién no. What that final test is going to show is who was prepared for the test or who didn't prepare himself. Entonces debemos preguntarnos en esta hora, So at this time we need to ask ourselves, si vemos que se está hablando ya sin disfrazar el asunto, se está hablando de un decreto dominical. if we are seeing that the issue is being spoken of, that we are no longer hiding this, they're speaking about Son, the law, Eso significa que este momento que estamos viviendo then this means that the times in which we're living es la última oportunidad que tenemos como pueblo que ha recibido gran luz is that last opportunity as people of God who have received great light para confesar nuestros pecados y que el Señor
interceda por nosotros y sean borrados. to confess our sins, to ask the Lord to intercede for us and to cleanse us from all our sins. Vemos en el libro de Marcos, capítulo 13, versículo 28 al 29. Let's go to the book of Mark. Mark chapter 13 and verse 28. Dice así: de la higuera aprended la parábola. Now learn a parable of the fig tree. Cuando ya su rama está tierna y brotan las hojas, When her branch is yet tender and putteth forth leaves, sabéis que el verano está cerca. ye know that summer is near. Así también vosotros, cuando veáis que suceden estas cosas, So ye in like manner, when ye shall see these things come to pass, conoced que está cerca a las puertas. know that it is nigh, even at the doors. Hemos relacionado este pasaje simplemente para identificar que el Señor nos estaba advirtiendo: al ver las señales sabríamos que está cerca. And we have used this text to show that Jesus has warned us. When we see the signs, then we know that the time is at hand. Pero hay algo más profundo en esta parábola. But there is something that is much deeper in this parable. En el libro de Joel, capítulo 1, versículo 7, In the book of Joel, chapter 1 and verse 7, luego de hablar de una profecía impactante para la iglesia de los últimos días, o sea, nosotros, after speaking of a very important prophecy for our days, habla de 4 etapas, 4 generaciones donde un insecto devora a la higuera. Joel is going to speak about 4 different stages where an insect is going to devour the fig tree. La higuera en la Biblia representa la iglesia de Dios. A fig tree in the scriptures represents the church of God. Este insecto que al final se convierte en langosta, dice que deja, leamos el versículo 7, deja las ramas sin hojas. And this insect that later on becomes a locust, we read in verse 7 of Joel 1 that he hath made it clean bare, that fig tree. He leave it without any leaves. Dice el versículo 7, Verse 7, asoló mi vid y descortezó mi higuera. he hath laid my vine waste and barked my fig tree. Del todo la desnudó y derribó. He hath made it clean bare and cast it away. Sus ramas quedaron blancas. The branches thereof are made white. Las ramas de la higuera de la iglesia son dañadas, pierden las hojas, pierden la corteza. Those branches of the church fig tree, they are going to lose all the leaves. They are going to make white. They lose the bark. Esta es una profecía que requiere tiempo explicarla. And this is a prophecy that will require some time to explain. Lamentablemente no tenemos todo el tiempo en un sermón, And sadly, we don't have all the time to do that in one sermon. pero les invito a analizarlo en detalle, Joel 1. But I will invite you to take some time to personally study Joel chapter 1. Las ramas de la higuera, ¿qué podrían representar? What do the branches of the fig tree could represent? ¿Recordamos cuando Jesús vio una higuera que estaba llena de hojas y parecía tener fruto? Remember the time when Jesus saw a fig tree which was abundant in leaves and it seemed that it had fruit, Pero no había fruto y la maldijo. but it was no fruit in it. It was no fruit in it, and Jesus cursed the tree. La palabra inspirada nos dice que esa higuera representaba al pueblo de Dios en aquel entonces, el pueblo judío. And the inspired writer tells us that that fig tree represented God's people at the time, the Jewish nation. Profesaban, eran fervientes en defender las doctrinas, Who were fervent, who professed to defend the doctrines. pero los frutos del Espíritu no estaban en ellos. However, there was no fruit of the Holy Spirit in them. Entonces vemos que las hojas representan las doctrinas, las creencias de So una we iglesia. see that those leaves are the doctrines, are the beliefs in the church. Volvemos a Marcos, Let's go, vemos la pantalla. let's go back to the book of Mark.
Cuando dice de la higuera aprender la parábola, When he says here that we have to learn the parable from the fig tree, cuando ya su rama está tierna y brotan las hojas, sabéis que el verano está cerca. when he tells us that, 13:28, when he tells us that the branch of the fig tree is tender and putteth forth his leaves, El verano en la Biblia también se usa para identificar la crisis del pueblo de Dios. the Bible tells us that at that time ye know that the summer is near, and summer is used in the scriptures as the time also. El verano se usa para identificar o señalar la crisis del pueblo de Dios. The summer is used in the scriptures to represent the crisis among God's people. La parábola nos está diciendo que en la higuera, en la iglesia, antes de la crisis, antes del verano, surgirían nuevas ramas, nuevos brotes. So here the text is saying that in that fig tree, in the church fig tree, before the crisis comes, before the summer comes, new branches will come. A menudo, amados hermanos, entendemos And very often we understand que los árboles salen nuevas ramas para sustituir a las que están muriendo. that new branches come in a tree because they are coming to substitute those branches that are dying. Así que tenemos que sacar la lección de la parábola para esta hora que estamos So viviendo. we have to take the lesson from this parable and apply it to the times in which we live. Sabemos que la iglesia de Dios subsistirá, no desaparecerá. We know that the church of God will continue. It will not disappear. Las ramas somos nosotros, llevamos las enseñanzas que nos fueron confiadas, las hojas. We are the branches. We're the one who carry on the message of the truth that were entrusted to us, of the leaf in the fig tree. Pero si renunciamos a las verdades que Dios confió a esta iglesia, However, if we do renounce to those truths that were confided to the church, nuestras hojas se comienzan a caer. those leaves are going to fall off. Y si las hojas se caen de las ramas, ¿qué sucede con las ramas? And what happens to a branch when it begins to lose the leaves? Es una señal que la rama está muriendo. This is a sign that the branch is dying. Yo quiero decir en esta hora a tú que me estás escuchando, And I want to tell you, I want to speak to you who are listening at this moment. pueda que seas un pastor, un líder de la iglesia, Perhaps you're a leader of the church, perhaps you're a pastor, te amo en el Señor, and I love you in the Lord. pero déjame darte la advertencia por amor, However, let me give you a warning because of love pero también con la autoridad de la palabra. and also with the authority of the word. Si eres un pastor adventista que está enseñando que no sabe si el sábado se va a guardar en la tierra nueva, If you're a 7-day pastor who doesn't know if the Sabbath is going to be kept in the new earth, amado pastor, tus hojas están cayendo. beloved pastor, your leaves are falling off. Si estás enseñando que María es nuestra intercesora, If you're teaching that Mary is our mediatrix, enseñanzas contrarias a la Biblia, teachings that are contrary to the scriptures, tus hojas están cayendo. then your leaves are falling off. No importa qué tantas almas hayan venido al conocimiento de Cristo a través de ti. It doesn't matter how many souls came to the knowledge of the truth because of your work. Pablo dijo, yo puedo ser heraldo para muchos y perderme si no tengo cuidado. Because Paul warned us of this. Paul said that he can bring many to Christ and yet he can also be lost. Si estás enseñando al pueblo que no se puede vencer el pecado, If you're teaching to God's people that they cannot overcome sin, tus hojas están cayendo. then your leaves are falling off. Si enseñas que hay que considerar que Roma ha cambiado, If you are teaching that Rome is changed, que tenemos que unirnos con ellos, that we need to unite ourselves with Rome, tus hojas se están cayendo. then your leaves are falling off. Eres una rama en proceso de morir. That means that you are a branch that very soon is going to die.
Este mensaje de advertencia llega a tu corazón en esta hora. May this message of warning can reach your heart at this time. Dios tiene poder para devolverte vida. God has the power to give you back life. La vara de Aarón, que representa el liderazgo, Aaron rod, which represents leadership, reverdeció con el poder de Dios. that rod became green with God's power. No importa si has estado haciendo las cosas mal, pero si te arrepientes y te humillas, And it doesn't matter if you haven't done things right till now, but if you repent, if you humble yourselves, Dios te restaurará en esta hora, amado pastor, amado líder. the Lord will restore you, my dear pastor. The Lord will restore you, my dear leader. Pero este puede ser la última advertencia para tu vida. However, this can be the last warning for your life. Analicemos que muchos hermanos de otras denominaciones, evangélicos, pentecostales, bautistas, católicos, están viniendo al conocimiento de la verdad. Now let's think that there are many brethren from different denominations, from the evangelicals, the Baptists, Catholic, Pentecostals. They're coming to a knowledge of the truth. A la mayoría de ellos ningún adventista fue a enseñarles. And to many of these, any Adventists have gone to teach them. El Espíritu Santo les está guiando a la verdad. But the Holy Spirit is the one leading them to the truth. Eso me ha llenado de mucha alegría, de mucho gozo. And this is something that has filled my heart with a lot of joy, with a lot of rejoicing. Pero también de tristeza. However, there is also sadness. ¿Saben por qué? Do you know why? Porque en el momento en que están surgiendo muchos brotes en la higuera, Because at that very moment when we see new branches coming on in the fig tree, es para reemplazar a las ramas que se están muriendo por abandonar la verdad de Dios. we know that these branches will replace those branches that are dying, those branches that abandon the truth of God. En Apocalipsis 3:11 In Revelation 3 and verse 11, se nos da la advertencia. the admonition is given to us. He aquí yo vengo pronto. Behold, I come quickly. Retén lo que tienes Hold that fast which thou hast, para que ninguno tome tu corona. that no man take thy crown. Entonces es posible perder nuestra corona si somos descuidados. If we are careless, we can lose our crowns. Mis amados hermanos, My beloved brethren, tengo que decirles estas and I cosas. have to tell you these things. Yo no quiero ver el ceño fruncido de mi Señor contra mí. I don't want to see the Lord's frown against me. Saben, es un milagro que yo pueda estar aquí con It ustedes. is a miracle for me to be here with you today. En la soledad en nuestra montaña, In our solitude in the mountains, cuando yo entendí estas cosas buscando a Dios en humillación, when I understood about these things, when I started to seek the Lord in humility, lloré ante su presencia. I cried before His presence. Le dije, tu pueblo necesita saberlo, Señor, pero ¿cómo hago para llegar a miles? And I told Him, Lord, your people need to know about these things, but what can I do in order to reach to thousands? Y milagrosamente el Señor me trajo aquí. And miraculously, the Lord brought me here. Quiero decirles algo muy delicado y solemne, So here we like to share with you something very important, very solemn. pero creo realmente que el momento de los obreros de la hora undécima está comenzando. And I do firmly believe that that time of the 11th hour workers is beginning. Este despertar entre nuestros hermanos evangélicos no es algo normal. The awakening among our evangelical brethren is not something normal. Nunca lo habíamos visto. We had never seen it before. Lo que les voy a decir a continuación es doloroso, pero es la realidad. And what I'm going to tell you now is something that is painful, but it is the reality. Yo creo que estamos en el momento del juicio para la iglesia. I do believe that we are in the time of the judgment to the church. Por cada hermano evangélico protestante que abraza esta verdad con entusiasmo, For every Protestant brother who embraces the truth with enthusiasm,
creo que hay un adventista que pierde su corona. I do believe that there is an Adventist that is losing his crown. Es algo muy triste y It solemne. is something very sad, very solemn. A continuación, vamos a ver otras pruebas, evidencias de que el momento del juicio por la última generación ha llegado. Now, we're going to take a look to other different proofs to show that a judgment for this last generation has begun. Yo no pretendo convencerles de lo que les voy a presentar, I do not pretend to convince you of the facts that I will share with you, solo el Espíritu Santo puede dar convicción. because it is only the Holy Spirit who is able to bring conviction. Mi deber es presentar lo que Dios me ha dado, My duty is just to show what the Lord has shown me. que sea el Santo Espíritu que les confirme todo lo que les estoy And may the mostrando. Holy Spirit confirm unto you what I'm sharing. Leemos en pantalla sonidos sobrenaturales desde los cielos y el silencio de la tierra. So we're going to go to explain supernatural sounds from the heavens and silence on earth. ¿En qué consiste esto? Now, what does this mean? Para entenderlo, tenemos que comenzar con un pasaje clave. In order to understand this, we have to go to our key text, Apocalipsis 6:17. and that is Revelation 6:17. Allí encontramos una pregunta muy importante que se formula. Here we find a very important question, Dice así: and it reads, porque el gran día de su ira ha llegado, "For the great day of his wrath is come, ¿y quién podrá sostenerse en pie? and who shall be able to stand?" Creo que la mayoría sabemos, hemos estudiado que la respuesta a esta pregunta Now, the majority of us, I believe, who have studied this, we know that the answer to this question, está en los textos que le siguen. it is found in the following text, Apocalipsis 7, in Revelation 7, donde habla de los que son sellados. where we find those who are being sealed. Ellos son los que se mantendrán firmes hasta el fin. They are those who are going to remain firm to the end. Si tomamos en cuenta este patrón So if we take a look at the pattern y buscamos esta pregunta en otras partes de la Biblia donde se encuentra, and we try to find the same question that is made here in other different parts of the scripture, debemos saber que los textos que siguen we are going then to realize that the texts are following to the question. nos hablarán del sellamiento del grupo de los sellados. They also will speak of the group of those who are sealed. Vamos a ver algunos ejemplos. So let's take a look to some examples. Malaquías capítulo 3, versículos 2 al 4. Malachi chapter 3, verses 2 to 4. Dice el verso 2. And it reads, verse 2, Malachi 3. ¿Y quién podrá soportar el tiempo de su venida? But who may abide the day of his coming? ¿O quién podrá estar en pie cuando Él se manifieste? And who shall stand when he appeareth? ¿Es la misma pregunta? Is it the same question of Revelation 6? Así es. Yes, it is. Porque Él es como fuego purificador y como jabón de lavadores. For he is like a refiner's fire, like a fuller's soap. Lo que le sigue a la pregunta debe hablarnos de lo que habla Apocalipsis 7, del sellamiento. So that which comes after the question is made should be speaking also of the sealing, just as we read in Revelation 6, Verso 3. verse 3. Y se sentará para afinar y limpiar la plata, And he shall sit as a refiner and purifier of silver, porque limpiará a los hijos de Leví. and he shall purify the sons of Levi, Los afinará como a oro y como a plata. and purge them as gold and silver, Y traerán a Jehová ofrenda en justicia. that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. Es maravilloso. Entendemos algunas cosas que Apocalipsis 7 no nos las menciona. This is something wonderful because it allows to understand some things that are not mentioned in the book of Revelation, chapter 7. El periodo del sellamiento del cual nos habla Apocalipsis, Malaquías nos ayuda a entender
que es un proceso en que Dios purifica a sus hijos. That time of the sealing that we find in Revelation, when we go to the book of Malachi, Malachi is going to help us to understand that this is a time of purification for God's people. Somos metidos en el horno. We are then put in the oven. Y eso al final el resultado es que traemos al Señor ofrenda grata a sus ojos. And at the end of this process, we are going to offer unto the Lord an offering in righteousness. Vamos a ver otro ejemplo. Let's take a look to another example. El libro de Nahum, capítulo 1, versículos 6 al 7. Let's go to the book of Nahum, chapter 1 and verse 7. Dice así: And it reads, ¿quién permanecerá delante de su ira? 1, 6 y 7. Verso 6. chapter 1 and verse 6. Who can stand before his indignation? ¿Y quién quedará en pie en el ardor de su enojo? And who can abide in the fierceness of his anger? Su ira se derrama como fuego, His furies pour out like fire, y por él se hienden las peñas. and the rocks are thrown down by him. Ahora vean, luego de formular la misma pregunta, lo que sigue. So again, the same question is being asked. So now let's take a look to what it follows. Verso 7. Verse 7. Jehová es bueno, The Lord is good, fortalece en el día de angustia a stronghold in the day of trouble, y conoce a los que en él confían. and he knoweth them that trust in him. Nahum nos está agregando que los sellados de Apocalipsis 7 son gente que confían en el Señor. So Nahum here is giving us an additional information. He's telling us that those who are sealed are those who trust in the Lord. El momento de juicio es un momento de intensa prueba individual para cada uno. The time of judgment is a very intense time for each person. Y es posible saberlo si estamos buscando el rostro de Dios. And it is possible to know if we are seeking the face of God. Solo les cito estos textos. And here I would like to share with you this text. Proverbios 28:5. You can look in Proverbs 28 and verse 5. Los hombres malos no entienden el juicio, The evil men, the wicked men do not understand judgment, mas los que buscan a Jehová entienden todas las cosas. but they that seek the Lord understand all things. Jeremías 8:7. Or Jeremiah 8 and verse 7. Aún la cigüeña en el cielo conoce su tiempo, Jeremiah 8:7. Yea, the stork in the heaven knoweth her appointed times, y la tórtola y la grulla y la golondrina guardan el tiempo de su venida. and the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. Pero mi pueblo no conoce el juicio de Jehová. But my people know not the judgment of the Lord. Dios se lamenta que el pueblo So God is saddened to see that the people no conozca el juicio. do not know the judgment. La Biblia nos da a entender The Bible gives us the understanding que es posible que tú reconozcas el momento en que ha llegado el juicio. that it is possible for you to recognize the time of the judgment. Veamos un pasaje más donde se hace la pregunta que hemos venido estudiando. Now let's take a look to another passage where the same question that we have been studying is going to be made again. Salmo 130, 1 al 4. Let's go to the book of Psalms, Psalm 130, Dice el verso 1. and a verse in reads 1. De lo profundo, oh Jehová, a ti clamo. Out of the depth have I cried unto thee, O Lord. Señor, oye mi voz. Lord, hear my voice. Estén atentos tus oídos a la voz de mi súplica. Let thine ears be attentive to the voice of my supplications. Ahora noten el verso 3. And now pay attention to verse 3. Si mirares a los pecados, ¿quién, oh Señor, podrá mantenerse? If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? En el idioma original dice, ¿quién, oh Señor, podrá mantenerse en pie? So here we find, as it is written in the original language, the question is asked, O Lord, who shall stand? Así que es la misma pregunta. It is the same question.
Y lo que le sigue es algo maravilloso que nos llena de esperanza. And that which follows is something that should fill our hearts with hope. Verso 4. Verse 4. Pero en ti hay perdón para que seas reverenciado. But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. Si el Señor mirara los pecados, las terribles cosas que hemos cometido, no habría esperanza. If the Lord sees the terrible things that we have committed, the sins that we have done, surely we will be hopeless. Pero cuando vamos arrepentidos y humillados, But when we go in repentance and in humility, Él no lo toma en cuenta, then He's not going to look at that. nos perdona. He forgives us. Esto nos enseña que los que serán sellados And this is teaching us that those that are going to be sealed, no son superhombres o supermujeres, they're not supermen, they're not superwomen. son personas como tú y yo, They're just common people like you and me, con debilidades. with weaknesses. Si en este momento tú que me estás observando a través de las pantallas, And in this very moment, you who are watching through the screen, through social media, o los que están aquí, or those of you who are present with us, tú reconoces en tu corazón que le has fallado al Señor, if you recognize in your heart that you have failed the Lord, anhelas ser libertado del pecado, long to be delivered from sin, déjame decirte que eres un candidato, una candidata a formar parte de este grupo. then I can tell you that you're a candidate to become a part of this group. Alabado sea Dios por And su amor, may the Lord be praised for His love, por su gran for misericordia. His great mercy. Él es bello, Él es hermoso. He is beautiful, He's good. Quiero que lo sientas. And I wanted to feel that. Bien, hemos visto la pregunta en varios textos, lo vamos a ver una vez más y esto es sorprendente. And here we have seen the same questions in different parts of the scriptures. We're going to do it again, and this time it is something amazing. Salmo 76, 7 al 9. Psalm 76, beginning at verse 7, Verso 7. and verse 76, verse 7. Tú, temible eres tú, Thou, even thou, art to be feared. ¿y quién podrá estar en pie delante de ti cuando se encienda tu ira? And who may stand in thy sight when once thou art angry? ¿Es la misma pregunta que hemos estudiado en los otros textos? So is this the same question that we have been studying so far in the different texts? Es la misma It's pregunta. the same question. Y hemos aprendido que lo que le sigue nos hace referencia a la purificación del pueblo de Dios. And we have learned so far that that which comes after the question, it has to do with the purification of God's people. O sea, el momento del juicio de los vivos. In other words, it has to do with the time of the judgment of the living. Aquí no es diferente. So in this case, it is not different. Vean lo que le sigue. So let's take a look to what follows. Verso 8. Verse 8. Desde los cielos hiciste oír juicio. Thou didst cause judgment to be heard from heaven. La tierra tuvo temor y quedó suspensa. The earth feared and was still. Cuando te levantaste, oh Dios, When God arose para juzgar, para salvar a todos los mansos de la tierra. to judgment, to save all the meek of the earth. Indudablemente está hablando del momento del juicio. So without any doubt, this is speaking about the time of the judgment. Dios se levanta para juzgar, pero es un momento que Él busca salvar. God arose to judgment, yet this is a time where He's seeking to save. El juicio no es para condenarte. The judgment is not to condemn you. Él va a hacer todo lo que está en sus posibilidades sin violar tu libertad He is going to do everything that is in His power to do without violating your own liberty para salvarte. to save you. El Espíritu Santo está trabajando intensamente en todos The nosotros, Holy Spirit is intensively working in each one of us. porque el momento del juicio aún es un momento de oportunidad para ser salvo. Because that moment of the judgment is still an opportunity for salvation. Pero es la última oportunidad. But it is the last
chance. Recuerden, tenemos hasta antes del decreto. Remember, we do have till the time before the decree. Interesante que dice que cuando llegara el tiempo del sellamiento, Now, it is something interesting here to know that when the time of the sealing comes, el verso 8 dice que sucedería algo sobrenatural. the verse 8 tells us that something supernatural will take place. Desde los cielos Dios haría oír juicio. He said he caused judgment to be heard from heaven. Alguien puede pensar, pero esto puede ser espiritualmente hablando. And someone may say, yes, this can happen spiritually speaking. Pero nos dice el texto que la tierra tendría temor y quedaría en suspenso. However, the same text is telling us that the earth will fear and that it was left in silence. Entonces tenemos que entender que serían sonidos literales. So we are going to understand that these are literal sounds. ¿Cuál es el sonido que la Biblia nos muestra que está relacionado con el día del juicio? Now, what is the kind of sound that a Bible relates to the time of judgment? No tenemos tiempo para leer los textos, We don't have the time to read every text, pero les doy las citas. but you can look for it. Please take note. Levíticos 23, 23 al 27. Leviticus 23, 23 to 27 Dice que se sonaban las trompetas para anunciar que el día del juicio venía. speaks of that time when the trumpet was sound to announce the proximity of the Day of the Atonement. 10 días antes. 10 days before the Day of Atonement. Número 10, verso 2 y 9. In verses 10 and verse 10 and 11 of Leviticus 23, También nos enseña it also teaches que las trompetas llamaban al pueblo a levantar el campamento y mudarse a otro sitio. that the trumpets were a call given to the people to be ready to move from where they were having their camp to move to a different location. Y señalaban que habría victoria sobre sus enemigos que los asediaban. And these trumpets, they were also a call to a shout of victory over the enemies. Mis amados hermanos, So, beloved brethren, ¿será que Dios ha hecho sonar literalmente trompetas en el mundo? could it be that the Lord has already made a trumpet to be sound around the world, literally speaking, Y nos ha estado avisando por años and that He has been warning us throughout the years que el día del juicio por la última generación estaba a punto de llegar? that time of judgment for the last generation was to come? Y también ha estado avisando al pueblo que ha recibido gran luz Could it be that He has been warning to the people who have received great light que debe levantar su campamento y mudarse al campo. that people should move their camp to the country? Y a la vez es un anuncio de que el momento de la victoria sobre el pecado que Dios quiere darnos ha llegado. And could it be this also an announcement that our victory over sin, that victory that God wants to give us, has come? ¿Será que esto ha pasado? Could it be that this is what had happened? Vean en pantalla algunos diarios Well, let's take a look right there and just screen the news. Hay muchas más noticias, pero solo coloqué algunas. There are many more news, but I'm just here sharing a few with you. Esta noticia es del 29 de abril de 2020. This comes from April 29, 2020. Trompetas en el cielo aterrorizaron al mundo. Trumpets in the sky terrified the world. Y dicen las letras pequeñas, el cielo retumbó en muchos diferentes lugares y causó pánico en los habitantes. Hubo quienes vieron la cercanía del apocalipsis. And the same headline tells us that the sky rumbled in many different places and caused panic in the inhabitants. There were those who saw the closeness of the apocalypse. Otra noticia más. This is another news item. ¿Cuál es la explicación de las trompetas que se escuchan en el cielo en plena pandemia? What is the explanation
of the trumpets that are heard in the sky in the midst of the pandemic. Personas en las redes sociales comenzaron a publicar que se escuchaban sonidos en varias partes del mundo. There were people sharing in social media that they were hearing these noises in different parts of the world. Una noticia más. Another news. Trompetas del Apocalipsis. Perturbadores sonidos se escuchan en el cielo durante pandemia. Trumpets of the apocalypse. Disturbing sounds are heard in the sky during pandemic. El libro El conflicto de los siglos nos dice en la página 28 en español. In the book The Great Controversy, in the page 28 in the Spanish version, tell us the following. Aparecieron muchas señales y maravillas como síntomas precursores del desastre y de la condenación. That there were many signs as foretelling the condemnation and the judgment. Nunca escuché a nadie hablar sobre este asunto de las trompetas. Now, I have never heard no one speaking about this issue of the trumpets before, A excepción de un hermano de Argentina, with the exception of one brother from Argentina. no recuerdo su I nombre, don't remember his name. es ingeniero aeronáutico, He's an engineer, an aviation engineer. es adventista y ha aportado muchos videos para el canal precisamente, para la red. He is a Seventh-day Adventist. He has also shared many messages here in the network. Y él inmediatamente reconoció que es algo sobrenatural. And he immediately recognized that these sounds were supernatural. La ciencia ha querido explicar de que son fenómenos producidos por ondas de choque en el cielo, Science have tried to explain them, and they are saying that these are shock waves in the air. que le llamaron cielomoto. Sí, no sé cómo se dice. I don't know that one. Como un fenómeno que estremece el cielo, así como un terremoto estremece la tierra. Oh, so it will be. They were called like something that shake the heavens, like sky wave. Pero realmente nunca habíamos visto que esto sucediera en décadas atrás. However, we didn't take note of something, a phenomenon like that, taking place in previous time. En muchos países, desde el año 2011 aproximadamente, se han escuchado estos sonidos. And in different parts of the world, approximately from the year 2011, sounds like this have been heard in different parts. Vamos a analizar otro punto importante en el texto de Salmo 76. Now let's take a look to another important part of the Psalm 76. Cuando dice que la tierra, a consecuencia de los sonidos, tuvo temor y quedó suspensa, In verse 8, when the text is telling us that the earth feared and was still, la palabra traducida como suspenso, the word used as still or silent en el original significa quedar reposado, quieto. is in the original, in the Hebrew, is to remain still, to be quiet. Ese mismo término, esa misma palabra que es la 8252 en el Strong, That same word, which is used in the Strong Concordance, that will be the 8252 if you want to look for it. la encontramos en Zacarías 1:11. We are going to find it in the book of Zechariah, chapter 1 and verse 11. El libro de Zacarías es como un apocalipsis en el Antiguo Testamento. The book of Zechariah is actually like a mini revelation, but in the Old Testament. Está lleno de profecías para nuestros It is días. filled with prophecies for our days. Es interesante, en el capítulo 1, And it's interesting that in chapter 1, Dios manda a unos jinetes o caballos a recorrer toda la tierra. God is sending here in the first chapter men at horse to go to and fro in the earth. Y en el verso 11, And in verse 11, ellos traen el informe
al ángel de Jehová, que es Cristo. They are going to bring out the report to the angel of the Lord, which is Jesus Christ. Antes de leerlo, tengamos en cuenta, And please, before we read the text, let us bear in mind todo este capítulo, el capítulo 2 y el 3, nos refieren al juicio por la última generación. that chapter 1, chapter 2, and chapter 3 of Zechariah are referring to that time of judgment for the last generation. Cuando regresan los jinetes, So when the men are coming back with a report, el verso 11 dice, verse 11 tells us, y ellos hablaron a aquel ángel de Jehová que estaba entre los mirtos, and they answered the angel of the Lord that stood among the myrtle trees y dijeron, and said, hemos recorrido toda la tierra, we have walked to and fro through the earth. y he aquí toda la tierra está reposada y quieta. And behold, all the earth sitteth still and is at rest. Cuando dice que estaba reposada y quieta, So here, when the text is telling us that the earth was still, that it was at rest, allí es la misma palabra que se usa en Salmo 76:8 para decir que la tierra quedaría suspensa. this is the same expression used in Psalm 76 and verse 8. Entonces entendemos que en el momento que llegara el tiempo para preparar a los hijos de Dios para ser sellados, So we do understand that when the time comes to prepare the children of God to be sealed, se escucharían sonidos de trompeta en el mundo que alarmarían a la gente, there were trumpets of sound to be heard in the world. They will shake in the people, y sería aviso que el tiempo para el juicio por los vivos estaba por llegar. and this then would become a warning to show that the judgment of the living was at hand. Pero también habría otra señal. But there was still another sign. La tierra quedaría suspensa, o sea, quieta y reposada, como lo acabamos de ver. The earth was still, the earth was at rest. Para entender esto, debemos ir a Habacuc 2:20. And to understand this, we're going to the book of Habakkuk 2 and verse 20. Este pasaje es muy conocido. This is a very well-known passage. Lo hemos leído muchas veces para llamar al orden en la iglesia. We have read this passage many times in order to call the church to order. Jehová está en su santo templo. The Lord is in his holy temple. Calle delante de él toda la tierra. Let all the earth keep silence before him. Pero cuando estaba estudiándolo una vez más, But when I was studying this text again, allá en el campo, en la montaña, right there, I was in the countryside, I was in the mountain studying. escuchando los pajarillos y viendo los árboles, I was there listening to the birds, watching the trees. el Señor impresionó mi corazón Then the Lord impressed my heart, y me dijo, and he told me, Alan, no vayas rápido en este texto. Alan, take your time with this text. Hay Don't un go too mensaje, fast. hay un mensaje profundo aquí. Because there is a deep message right here. Analízalo. Analyze it. Me arrodillé y pedí al Señor que me mostrara. So I knelt and I asked the Lord to please to show me. Y vino a mi mente que debía ir al índice de los escritos del espíritu de profecía. And then it came to my mind that I should go to the index of writings of the Spirit of Prophecy Y ver qué dijo sobre este pasaje la sierva del Señor. and to see what the servant of the Lord said on this passage. Eso me llevó al ministerio de curación. So this took me to the book, The Ministry of Healing, Página 344 en español to the page 344 in Spanish y 437 en inglés. and 437 in the English language. Voy a leer primero en español So the quotation will be read in Spanish first, y luego la hermana leerá en inglés. and then I will read it into English. Vean lo que ella dijo al citar este pasaje. So let's take a look to what Ellen White says when she quoted Habakkuk. En el único día del año señalado para el desempeño de su ministerio en el lugar santísimo, el sumo sacerdote penetraba en él temblando ante la presencia de Dios, mientras que nubes de incienso
velaban la gloria ante sus ojos. En todos los atrios del templo se acallaba todo rumor. Ningún sacerdote actuaba en los altares. Los adoradores, inclinados en silencioso temor, dirigían sus peticiones en demanda de misericordia divina. On the day of the year appointed for ministry in the most holy place, the high priest with trembling entered God's presence, while clouds of incense veiled the glory from his sight. Throughout the courts of the temple, every sound was hushed. No priest ministered at the altars. The host of worshippers bowed in silent awe, offered their petitions for God's mercy. Luego de esto, ella cita a Habacuc 2:20, como lo vemos en pantalla. And it is afterwards that she quotes Habakkuk 2:20. Mis amados hermanos, So, my dear brethren, la tierra quedaría reposada y quieta en silencio, the earth will remain silent. It will be at rest. como otra señal de que el momento de preparación para el sellamiento, el juicio por los vivos, había empezado. And this as a sign that the time for preparation for the judgment of the living had begun. ¿Será que el mundo en un pasado reciente quedó en silencio y reposado y quieto? Could it be that the world in the recent past remained silent, remained in stillness? Veamos esta noticia en este diario. Well, let's take a look to the following news in this newspaper. El planeta se queda en silencio. El misterioso efecto provocado por, ustedes saben, la enfermedad que hubo. The planet is silent. The mysterious effect caused by pandemic. Nunca en la historia había sucedido esto. Never in history we have seen something like that before. Por primera vez en la historia, el planeta completo en el confinamiento For the first time in history, the planet in its entirety during the quarantine quedó quieto y reposado, was in silent, was still. en silencio. It wasn't silent. Ya no estaba la multitud de autos, cientos de miles de autos. We couldn't hear or see the multitude of vehicles. Los trenes se pararon, Trains stopped. los aviones, The airplanes, los barcos, the ship. toda la gente estaba en sus casas. Everybody was at home. El silencio del mundo. The world's silence. Vemos aquí esta imagen. Here we see this image. Así se veía en las ciudades, These are pictures from the main cities, completamente vacías. completely empty. Volvamos al libro de Zacarías, And let's go back to the book of Zechariah. ahora el verso 12. But let's take a look to verse 12. Zacarías 1:12. Zechariah 1 and verse 12. Luego de que los jinetes dan el informe de la tierra reposada y quieta, After these men give the report to the angel of the Lord that the earth is still and is at rest, el ángel de Jehová, que entendemos que es Cristo mismo, then the angel of the Lord, and we do understand that the angel of the Lord refers to Christ himself, intercede por todos nosotros. then he intercedes for all of us. Respondió el ángel de Jehová y dijo: Then the angel of the Lord answered and said, Oh Jehová de los ejércitos, O Lord of hosts, ¿hasta cuándo no tendrás piedad de Jerusalén y de las ciudades de Judá? how long wilt thou not have mercy on Jerusalem and on the cities of Judah, con las cuales has estado airado por espacio de 70 años? against which thou hast had indignation these 70 years? Es interesante si el momento en que la tierra quedó en silencio It is interesting that that moment when the earth was silent, fue el momento en que el Señor intercede aquí por su pueblo. it is the time when the Lord is interceding for his people. Soy muy curioso
And I'm kind of curious. Menciona un periodo de 70 años en que Dios ha estado molesto con su pueblo. Here we find that it is mentioned a period of 70 years when the Lord has been upset, he has been in indignation against Israel with his people. Esto es una posibilidad, lo que les voy a mencionar. And what I'm going to share now, it is a possibility. Yo pensé, I thought si en 2020 comenzó el confinamiento, if quarantine began the year 2020, vamos 70 años a partir de 2020 hacia atrás. let's take a look to 70 years but backwards. ¿A dónde nos lleva en la historia del adventismo? When this is going to take us in the Adventist history. Y es sorprendente que nos lleva a la década de 1950. And it's something to be, it's something that amazed me because it leads us back to the decade of the 50s. ¿Sucedió algo en esa década, en nuestra iglesia? Now, during the 50s, did something happen in the church during that time? Que molestó mucho a Dios. Something that really upset God. Sabemos que hubo un acercamiento Well, we know that there was an agreement or a coming to an agreement con personas de otras denominaciones. with people from other denominations. Y para quedar bien con ellos, And to look good before them, se modificó la creencia bíblica there was a modification on the belief, on the biblical belief, que Jesús tomó la naturaleza humana caída para venir a la tierra. that Jesus took the fallen human nature in order to come to earth. Y desde ahí la iglesia ahora piensa And from that time, the church believes que Jesús vino con la naturaleza no caída, that Jesus came with an unfallen nature, hablando de su naturaleza humana, ¿no? speaking on his human nature. That's what we're referring to. Y de allí viene la falsa teología de que es imposible que venzamos el pecado. And from that, then it comes the false theology that it is impossible to overcome sin. En la década del 50 sucedió eso. This is what happened in the 50s. Dios tenía razones para estar molesto. So God had reasons to be upset. Pero Cristo intercede en el momento del silencio de la tierra, que la tierra quede en calma, But Jesus intercedes during that time when the earth remains silent. y dice, ¿hasta cuándo estarás airado con ellos? And then he asks the question, how long will you be jealous for Jerusalem? Y en el verso 13 el Padre responde, And then in verse 13, the Father answers. dice así, And he reads, Jehová respondió buenas palabras, and the Lord answered, palabras consoladoras, the angel that talked with me with good words and comfortable words. al ángel que hablaba conmigo. Verso 14. Verse 14. Y me dijo el ángel que hablaba conmigo, So the angel that communed with me said unto me, así ha dicho Jehová de los ejércitos, celé con gran celo a Jerusalén y a Sión. cry thou saying, thus says the Lord of hosts, I am jealous for Jerusalem and for Zion. Él dice palabras de consuelo porque ha llegado el momento del perdón para su pueblo. And he is speaking here of words that are comforting because it is time to speak forgiveness for his people. El momento del juicio es el gran día del perdón donde somos perdonados y Él quiere borrar los pecados de nuestro corazón. That day of judgment, that time of judgment is the time where we will receive forgiveness. Pero en el verso 15 hay algo lamentable. However, in verse 15, we're going to see something which is very sad. El Señor dice, The Lord says, estoy muy airado contra las naciones que están reposadas. I am very sore displeased with the heathen that are at ease. Porque cuando yo estaba enojado un poco, ellos agravaron el mal. For I was but a little displeased, and they helped forward the affliction.
¿Qué pudo suceder en el momento en que la tierra en el confinamiento estuvo reposada que airó más a Dios? What was that happened during that time of confinement? What happened during the time when the earth was at rest that displeased the Lord? Vemos en pantalla muchas de las actividades que ocuparon la mente de la gente en el confinamiento. Well, we see right on your screen many of the activities where people were occupied while in the confinement. En las redes sociales se podían ver imágenes aún de personas, de hermanos nuestros, que estaban ocupados en esto. Even in social media, you could see brothers and sisters who were very busy in this kind of entertainment. Viendo la televisión, jugando videojuegos. Watching TV, playing video games. Había que tratar de ocupar el tiempo para no aburrirse. Well, they tried to use the time so that they were not bored. Y vean esta noticia triste. And take a look to this very sad news. Durante ese periodo crítico para todo el mundo, During that very critical time for everybody, la lectura de la Biblia disminuyó durante la pandemia. the reading of the Bible decreased during the pandemic. Esto es lamentable. And this is something sad. Y más lamentable y doloroso para Dios que los que hemos recibido gran luz, And it is even something that saddens the Lord the most, is that those of us who have received light hayamos participado de eso. had participated in those kind of things. En un tiempo en que debimos buscar profundamente a Dios, In a time we had the time to seek the Lord deeply. no hubo excusa, no había trabajo para nadie. There was no excuse. People didn't go to work. Podías pasar tiempo leyendo la Biblia y clamando a Dios con tu familia. You could spend the time reading the Bible and with your family and crying out to the Lord. Pero para muchos no fue el caso. But for many of us, that was not the case. Sin embargo, hermanos queridos, Now, dear brothers and sisters, el verso 16 de Zacarías 1 verse 16 of Zechariah 1 termina diciendo así: tell us the following. Por tanto, así ha dicho Jehová, Therefore, thus says the Lord, yo me he vuelto a Jerusalén con misericordia. I am returned to Jerusalem with mercies. En ella será edificada mi casa, My house shall be built in it, dice Jehová de los saith ejércitos. the Lord of hosts. Y la plomada será tendida sobre Jerusalén. And a line shall be stretched forth upon Jerusalem. Jerusalén se refiere al pueblo depositario de la verdad en los últimos días. And here Jerusalem is referring to that people of God who has the truth for the times. Este momento de juicio es el momento de misericordia para todos nosotros. This time of judgment is time of mercy for each one of us. Las manos heridas de nuestro Salvador, The wounded hands of our Savior, su cuerpo lacerado, his broken body, ha hecho posible que la plenitud del poder de Dios have made it possible that a plenitude of God esté disponible en esta hora de juicio para perdonarnos y transformar nuestras vidas. is available to us during this time of judgment. It's available to transform our lives and to give us pardon. Pero esta es la última oportunidad, mis But hermanos, this is the last chance, brothers and sisters. y está por acabar. And the time is almost finished. Patriarcas y Profetas, página 81, nos dice lo siguiente. Patriarchs and Prophets, page 103. Mientras que su tiempo de gracia estaba concluyendo, As the time of their probation was closing, los antediluvianos se entregaban a una vida agitada de diversiones y festividades. the antediluvians gave themselves up to exciting amusements and festivities. Mientras los siervos de Dios proclaman que el fin de todas las cosas se aproxima, While God's servants are given the message that the end of all things is at hand, el mundo va en pos de los placeres y las diversiones. the world is absorbed in amusements and pleasure seeking. Esa es
la condición actual de nuestro mundo. So this is the current situation in our world. Las palabras de nuestro Salvador, que sería exactamente como la generación antes del diluvio, The words of our Lord Jesus, speaking of that generation just before the flood, se está cumpliendo al detalle. are now filled to the T. Vamos a Zacarías capítulo 2, verso 1 al 5. Let's go to the book of Zechariah, chapter 2, verses 1 through 5. Dice el verso 1. And it reads verse 1. Alcé después mis ojos y miré, And I lifted up mine eyes again and looked, y he aquí un varón que tenía en su mano un cordel de medir. and behold, a man with a measuring line in his hand. Y le dije, ¿a dónde vas? Then said I, Whither goest thou? Y él me respondió, And he said unto me, a medir a Jerusalén para ver cuánta es su anchura y cuánta su longitud. to measure Jerusalem, to see what is the breadth thereof and what is the length thereof. Medir en la Biblia significa juicio. And when we talk about weight and measuring in the Bible, this is speaking about judgment. En Mateo 7, del 1 en adelante, When we read in the book of Matthew, chapter 7, beginning at verse 1, dice, con la vara que midas os volverán a medir. the Bible is telling us there that as you will judge, you shall be judged. De la manera que tú juzgues, serás juzgado. In the same manner that you are judged, that's the way that you're going to be judged. Así que Zacarías nos ubica en el momento en que Jerusalén, el pueblo depositario de la verdad, es juzgado. So here now Zechariah is taking us to the time when Jerusalem, the people of God who has been entrusted the truth of God, now is the time for their judgment. Verso 4. Verse 4. Y le dijo, de Zacarías 2, verso 4. And said unto him, that is Zechariah chapter 2, Y le dijo, corre, habla a este joven diciendo, and said unto him, Run, speak to this young man, saying, sin muros será habitada Jerusalén, Jerusalem shall be inhabited as towns without walls, a causa de la multitud de hombres y de ganado en medio de ella. for the multitude of men and cattle therein. Yo seré para ella, dice Jehová, For I, saith the Lord, muro de fuego en derredor, will be unto her a wall of fire around about, y para gloria estaré en medio de ella. and will be the glory in the midst of her. Jerusalén en el momento final será habitada sin muros. El muro es una estructura, ¿no? So here we see that at the end, Jerusalem won't have any walls. When we talk about walls, we're talking about that structure. La estructura de nuestra iglesia ha sido dañada terriblemente. The church structure has been terribly damaged, Pero la iglesia no desaparece. but the church does not disappear. La iglesia continúa sin muros, sin estructura organizacional. It continues without walls. It continues without organizational structure. Permanece y dice que el mismo Dios será nuestro muro. It remains there, but the Lord himself will be the wall. El adventismo del séptimo día permanece hasta el fin. Seventh-day Adventism remains to the end. En los pequeños grupos que están luchando por esta verdad. In those small groups that are fighting for the truth. Amamos a nuestra denominación. Yes, we love our denomination. Les invitamos a volver al camino que Dios ha trazado para esta iglesia. And we invite them to go back to the path that the Lord has put forth for his church. Pero nunca aceptaremos los errores que han introducido. But we will not accept the errors that were introduced. Quiero decirles a nuestros líderes amados, And I want to share with our beloved leaders. les amamos con todo el corazón. We love you with all our hearts. Oramos por ustedes, We pray for you. pero jamás apoyaremos las posiciones que destruyen los pilares de la fe adventista. But we are not going to accept those ideas that destroy the pillars of the Adventist
faith. Mientras Dios nos dé vida, While God gives us life, vamos a resistir. we will resist. Vamos a mantener la antorcha de la verdad encendida. We are going to keep the torch of truth being lighted. El adventismo no morirá, Adventism will not die. permanece hasta el fin. It will remain to the end. Y otras ramitas, como lo vimos, están saliendo ya a ocupar los lugares de los que quedan atrás. And just as we saw before, there are new branches coming in that will replace those branches that are falling off. Veamos cómo termina el capítulo 2 de Zacarías. But let's take a look to the end of chapter 2 of Zechariah. El verso 12 y 13. Verses 12 and 13 of Zechariah chapter 2. Y Jehová poseerá a Judá su heredad en la tierra santa, And the Lord shall inherit Judah his portion in the Holy Land, y escogerá aún a Jerusalén. and shall choose Jerusalem again. Ahora vean el verso 13. And take a look at verse 13. Calle toda carne delante de Jehová, porque él se ha levantado de su santa morada. Be silent, all flesh, before the Lord, for he is raised up out of his holy habitation. Y hemos estudiado que el silencio, cuando la tierra debe guardar silencio, And we have studied that time when the earth remains silent, es porque se está juzgando la generación de los vivos. it is because it is the time of the judgment of the living. ¿Saben qué le sigue a este versículo? Now, do you know what comes after this text? Zacarías 3. Zechariah 3. Por el poco tiempo que tenemos, no vamos a leer el texto, We are not going to be able to read the text due to time, pero habla que el sumo sacerdote Josué but in this passage, Joshua, the high priest, está ante el Tribunal Supremo en el juicio. is there before the tribunal, before the Supreme Court. El diablo le está acusando, And right there, Satan is accusing him. pero Josué se ha arrepentido de sus pecados. But Joshua has repented of his sins. Y el Señor reprende a Satanás And the Lord rebukes Satan. y dice, yo he rescatado este tizón, ha sido arrebatado del fuego. And he says that he has rescued him like a coal taken from the fire. Se le cambia sus vestiduras viles por vestiduras blancas. His garments are changed. Now to him are given white robes. Su carácter ha sido cambiado. His character is changed. Profetas y Reyes, página 431. And let's read from Prophets and Kings, page 587, Nos dice which tell us que esta visión del capítulo 3 de Zacarías that this vision from Zechariah chapter 3, se refiere al juicio de los vivos. it is referring to the judgment of the living. Dice así, And it reads, la visión de Zacarías con referencia a Josué y el ángel Zechariah's vision of Joshua and the angel se aplica con fuerza peculiar a la experiencia del pueblo de Dios applies with peculiar force to the experience of God's people durante la terminación del gran día de expiación. in the closing scenes of the great day of atonement. Y la terminación del gran día de expiación And the end of that day of atonement es cuando el juicio ha pasado por los vivos. is when the judgment comes to the living. Tenemos aún unos pocos minutos. We still have some few minutes. Trataré de mostrarles otras señales más So here I will try to show you all the signs que nos prueban de que el momento del juicio ha llegado. that shows that a time of judgment has come. Incremento de terremotos y actividad volcánica. An increase in earthquakes and volcanic activities. Vemos este artículo de National Geographic. Here we see an article from National Geographic. ¿Por qué está temblando tanto alrededor del mundo actualmente? Why are there so many earthquakes in the world today? Y abajo dice, la ciencia ha intentado explicar sin éxito por qué está temblando tanto en el mundo sin poder encontrar una razón. And the same article points to us that science has tried to explain without success
because there are so many earthquakes in the world without being able to find a reason. Tenemos aquí esta tabla de estadística. Now here we have some statistics, some data. En el año 1984, In the year 1984, los terremotos en todo el mundo a partir de los 3 grados hacia arriba the earthquakes taken from the third grade in the scale of Richter fueron 7.328. were of total of 7,328. Sismos y terremotos. That is talking about earthquakes and tremors. Año 2015, In the year 2015, 43.556. we find that a number increased to 43,556. Año 2020, In the year 2020, 59.167. 59,167. Año 2021, 2021, 69.952. 69,952. Vemos cómo ha ido aumentando en gran cantidad el número de sismos y terremotos. ¿Tiene esto un significado? Now we have seen that so far there is an increase in the number of earthquakes. Now, is this important to us? Estudiamos anteriormente que cuando Dios mira la tierra es para juzgar. We have seen before that when God take a look at the earth, it is because He's going to judge. Salmo 104:32 Psalm 104 and verse 32, dice así: and it reads, Él mira la tierra y ella tiembla. He looketh on the earth and it trembleth. Toca los montes y humean. He toucheth the hills and they smoke. Cuando llegara el momento del juicio, que Dios mirara la tierra, When the time of the judgment comes, and when the Lord is going to look down at the earth, recordemos que Génesis 6 nos describe eso, please let us remember also that Genesis 6 describes this. que Dios vio a aquella generación y examinó los corazones. That judge took a look at that generation and he examined their hearts. Entonces debe quedar en claro que cuando la Biblia describe que Dios mira la tierra es para juzgar. So it's something that should be established that when God looked down at the earth, it's because He's going to execute judgment. Y Salmo 104:32 nos está diciendo que cuando Dios mirara la tierra, esta temblaría. In Psalm 104 and verse 32 tell us that when God looks at the earth will tremble. Y los montes echarían humo. And He touches the hills and they smoke. ¿A qué se refiere esto? Now, what does it mean? What is referring to? Tenemos otro texto en 2 de Samuel 22:8. We also have another text in the book of 2 Samuel, chapter 8. La tierra fue conmovida y tembló. 2 Samuel 22 and verse 8. Then the earth shook and trembled, Y se conmovieron los cimientos de los cielos. and the foundations of heaven moved and shook, Se estremecieron porque se indignó él. because He was wroth. La tierra temblaría en el momento de la indignación de Dios. So the earth will shake at that moment of the Lord's indignation, Al ver la perversión de esta generación. when He sees the perversion of this generation, Al ver cómo su amado pueblo, la mayoría, when He sees that His beloved people, the majority in the people, se apartan de las verdades eternas que les fueron confiadas. will put aside the eternal truth that were trusted unto them. En cuanto a los montes que humearían, que habla el Salmo, ¿a qué se refiere? Now, when the psalm is speaking about the hills that smoke, what is referring this to? Vean esta noticia. Well, let's take a look at this news. ¿Por qué ha habido tanta actividad volcánica en el último año? Why has there been so much volcanic activity in the last year? La actividad volcánica en el mundo
más de 70 activos y 7 han entrado en erupción. Esto fue en el año 2021. So this news comes from 2021. It says volcanic activity in the world. More than 70 assets and 7 have erupted in 2021. Sube la actividad volcánica en todo el planeta con 46 volcanes en erupción a punto de eruptar, dice esta noticia. Rise volcanic activity on the planet with 46 erupting volcanoes. ¿Por qué ha sucedido esto? Now, why did it happen? ¿Es normal que un volcán tras otro esté despertando? It is normal that one volcano after another are erupting. ¿O nos estaba avisando algo? Or could it be that this is a warning? Aquí vemos a los montes humeando, Here we see the hills smoking, diciéndole al mundo y al pueblo adventista telling to the world and telling to the Adventist people que el momento en que Dios está viendo la tierra para examinar los corazones that the time when God is looking at the earth, when the time God is examining the hearts, ha llegado. have come. Él mira la tierra y ella tiembla. The Bible says he looked at the earth and he trembles. Toca los montes y humean. He touches the hills and they smoke. Por eso los terremotos han aumentado terriblemente. That's why the earthquakes have increased so terribly. Por eso los volcanes se están despertando. That's why volcanoes are now erupting. Hermanos queridos, el momento del juicio de la última generación ha llegado para nosotros. My dear brothers and sisters, the time for the judgment of the last generation has come. No sé si nos va a bastar el tiempo. Queda todavía un último punto. I don't know if we have enough time. We have a last point to share. El pasado nos señala nuestro presente y futuro. And the last sign is this. Past is pointing to us our present and our future. Este político español llamado Juan Vázquez de Mella Now, this is a Spaniard politician, escribió esto. and his name is Juan Vázquez de Mella, and he wrote the following. Los pueblos se enlazan con la muerte el mismo día que se divorcian de su historia. The people are intertwined to its death the same day that they divorce from their history. Esto es algo muy real. And this is something very real. Ha sucedido con nuestro pueblo. It had happened with our people. Esto es muy parecido a lo que la sierva del Señor escribió. This is something very similar to what the servant of the Lord wrote, enfatizando que la historia es importante para tener seguridad en el futuro. emphasizing that history is important in order to have No tenemos to know nada the que future. temer del futuro a menos que olvidemos la manera en que el Señor nos ha conducido y lo que nos ha enseñado en nuestra historia pasada. We have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Tenemos esta cita impactante, me la compartió un hermano, el hermano Luis de Puerto Rico, a quien agradezco. And here I have this amazing quotation. This was shared from a brother from Puerto Rico. I really appreciate him for doing this. Está solo en inglés, pero la tradujimos. The writing was in the English language, but we managed to translate it. Es una carta al pastor Butler, el presidente de la Asociación General en aquel entonces. This is a letter written by Ellen White to George Butler, who at the time was the president of the General Conference. En el año 1886. And the letter was written in the year 1886. Como pueblo debemos despertar y limpiar el campamento de Israel. El libertinaje, la intimidad ilícita y las prácticas impías se están introduciendo entre nosotros en gran medida y los ministros que manejan cosas sagradas son culpables de pecado a este respecto. Están codiciando las esposas de sus vecinos y el séptimo mandamiento es quebrantado. Estamos en peligro de convertirnos en una hermana de Babilonia caída, de permitir que nuestras iglesias se corrompan y se llenen de todo espíritu inmundo, una jaula para toda ave inmunda y odiosa. Estamos en el gran día de la expiación y ella dijo lo siguiente: y si el juicio investigador
no ha comenzado ya por los vivos, pronto comenzará. Aquella iba a ser la última generación. We must, as a people, arouse and cleanse the camp of Israel. Licentiousness, unlawful intimacy, and unholy practices are coming in among us in a large degree. And ministers who are handling sacred things are guilty of sin in this respect. They are coveting their neighbors' wives, and the seventh commandment is broken. We are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to become corrupted and filled with every foul spirit, a cage for every unclean and hateful bird. We are in the great day of atonement, and if the investigated judgment has not already commenced for the living, it will soon begin. Finalizamos aquí con esta cita, nuestro tiempo se ha terminado. So here our time is up. We will end with this quotation. Les digo lo siguiente, But I tell you this, esa generación iba a ser la última generación. that was the last generation. Dios le estaba haciendo ver a ella God showed Ellen White que el juicio de los vivos estaba por venir that the judgment of the living was nearing en aquella generación. at that moment in that generation. En el tema que vamos a grabar, In the message that we will record, voy a compartirles dos citas donde Dios le dijo que en su época el juicio de los vivos había empezado. I will share with you two quotations when Ellen White shared how God told her that the judgment of the living for her time had begun. Y fue antes de que la ley dominical llegara. Realmente nunca llegó, pero se veía venir. And this was just before the Sunday laws, the blue laws. But actually, the Sunday law didn't come, but the blue laws project. ¿Por qué Dios actuaría diferente hoy en día? Now the question comes, what did the Lord will do differently today? El juicio en aquella época había venido cuando se veía que la ley dominical venía, ya el juicio había empezado. The judgment at that time would come in the proximity of a possible Sunday law. Esa es una evidencia de que hoy el juicio ha llegado, pero lo veremos en el próximo tema más claramente. And this is an evidence that the judgment of the living has come upon us. And this will also look in more detail in our following presentation. Muchas gracias por vuestra atención y que el Espíritu Santo impresione vuestros corazones. So thank you so much for your attention, and may the Holy Spirit impress these things upon your heart. Amén. Amen.
Gracias por tan maravillosa melodía. Thank you for such a wonderful rendition. Anhelamos estar en nuestra patria ya. We long to be in our heavenly country. Estamos en el gran día de expiación. We are in the great day of atonement. Es el día del perdón. This is the day of forgiveness. Dios ama a su iglesia. God loves his people. Dios ama a su pueblo. God loves his people. El poder de Dios está allí esperando por ti y por mí And the power of God is there waiting for you and for me para restaurar nuestras vidas. to restore us. Ha llegado el momento del triunfo glorioso de la iglesia de Dios. The time has come for the triumphant victory of the Church of God. Podemos ser partícipes si lo deseamos. And we can become participants if we such desire. Vayamos a sus brazos de amor. So let's go to his arms of love. Vamos a orar. Let us pray. Nuestro tierno Padre, And our tender Heavenly Father, le amamos, Señor, we love you, Lord, pero estamos avergonzados but we feel ashamed porque como pueblo le hemos fallado. because as a people we have failed you. Nos confió su verdad, pero hemos sido deficientes. You have trusted your truth to us, but we have been deficient. Perdónenos, Señor. So forgive us, Lord. Perdone a su pueblo. Forgive your people. Restáurenos, que su luz brille en cada hermano. Restore us. May your light shine in every brother and sister. Que esa luz que restaura vidas And pueda, may that light, which is pueda able ser sobre nosotros. to restore life, may that light be upon us. Queremos ser parte de su iglesia gloriosa We want to be a part of your glorious church que reflejará a Cristo. that will reflect Christ. Que eso sea una realidad en cada uno de nosotros, May this be a reality in each one of us por su gracia y amor. for your grace and your glory. Se lo rogamos en Cristo Jesús. And this we pray in the name of Christ Jesus. Amén. Amen.